Kia ora tamariki mā. Kia ora. Ko Tama ahau. Tamara. Mōarara! Kei te tino hīkaka te ngākau i tēnei rangi tamariki mā, nā te mea, kāre au te mōhio. Tamara? Yeah, Tama? I tērā wiki i te haunga o Tōkena, he rongoa tā mātou mō tēnā. Engari kei te haunga tonu koe, Tamara. Yeah, Tama. Oh. Tama, kaua pērā. Tamariki mā, mēnā e haunga ana ō kēkē, anei he rongoā. Mēnā e haunga ana ō kēkē, whakamahia te kōwhiuwhiu kia pūhia e te hau. Ki te haunga tonu ō kēkē, waiho mā te ngote puehu e whakatika. Anei te rongoa whakamutunga me paraehe o kēkē. Tikina he paraehe niho me tētahi pēhi niho. Warara! Kotahi anake te kupu tamariki mā, warara! Tamariki mā, kua tae mai mātou ki te reta o te wiki! Tīkina. Kāo. Oh. Anei te reta o te wiki, tamariki mā. Tēnā koe tama, nāu i āwhina mai i au kia kore ai ōku kēkē e haunga! Nā Tamara, oh, tēnā koe Tamara. Kia ora Tama. Nō reira, kua tae mātou ki tērā wā, arā te whakamutunga, nō reira, kua tō te rā. Warara! Kua tō te rā. Warara! Ko Tama ahau. Tamara! Mā te wā. Taki 30.